Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye roksinkil li kanab'anb'ilo wi' xb'aan li Qaawa' Dios, li rahok ut li rajom li Nimajwal Dios. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 16, versículo 33. Xinye a'in eere re naq teetaw tuqtuukil usilal wik'in. Sa' li ruuchich'och' teek'ul li rahilal, ab'anan kawaq eech'ool, laa'in xinq'ax ru xwankil li ruuchich'och'. Mare wank qe laa'o laj paab'anel li naqataw chi jalan jalanq ru li rajom xch'ool li Qaawa' Dios rik'in li nak'ulmank. Wankeb' neke'k'oxlank re naq li Qaawa' Dios naroksi li xwankilal re xb'aanunkil li b'arwan naraj a'an, re naq chixjunil taa'uxq jo' tz'aqal rajom xch'ool. Wankeb' ajwi' li neke'wulak chi k'oxlank re li na'leb' a'in naq li Qaawa' Dios naxsik' ru ani li traj xkolb'al ut li ani traj naq taasachq. Ab'anan li Santil Hu maawa' a'an a'in li naxk'ut. Naxk'ut b'an chiqu naq li Qaawa' Dios maawa' a'an li nak'uub'ank re naq taak'ulmanq li k'a'aq re ru li nak'ulmank anaqwan. Li maak kixk'am chaq naab'al li rahilal ut li maa'usilal sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, nachalk sa' xk'ab'a' chanru naq laa'at ut laa'in naqoksi li qach'ab'ankil li kanab'anb'ilo wi' xb'aan li Qaawa' Dios. Ab'anan, wan jun li k'anjel li k'uub'k'u chaq ru rub'elaj chaq chixjunil a'in, a'an lix k'uub'anb'il k'anjel li Qaawa' Dios re x'ak'ob'resinkil wi' chik ru li k'aru xpo' ru li maak. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, li qaDios nim xwankilal. Naab'aleb' li poyanam neke'k'oxlank re naq chixjunil li k'aru nak'ulmank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in nak'ulmank xb'aan naq jo'ka'an k'uub'anb'il ru xb'aan li Qaawa' Dios. A'in sa' xk'oxlankil naq a'an li Nimajwal Dios. Usta naab'aleb' li poyanam neke'k'oxlank re naq li Qaawa' Yos naxb'aanu junelik li rajom xch'ool, li Santil Hu naxk'ut jo' naab'al sut ajwi' ak xqil sa' li qatzolb'al a'in, chanru naq eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos jalan li neke'xb'aanu chiru raj li narataw li Qaawa' Yos naq taqab'aanu. A'in naraj naxye naq naab'al li k'a'aq re ru li nak'ulmank, ink'a' raj naraj li Qaawa' naq taak'ulmanq chi jo'ka'an. Qak'ehaq reetal chanru naxch'olob' chiqu sa' li hu Salmo capítulo 81 versículo 11, 13 ut 14. A'ut lintenamit ink'a' xrab'i xyaab' linkux, eb' laj Israel ink'a' xe'raj ab'ink chiwu. Us rajan lintenamit tixpaab', us rajan eb' laj Israel te'xtaaqe linb'e. Tikto raj tinsacheb' ru li xik' neke'ilok reheb', tintaqsi raj li wuq' chi xsachb'al eb' laj xik'il uuchinel reheb'. Taqak'e reetal chanru naq naraho'k xch'ool li Qaawa' rilb'al chanru naq laa'o naqak'ul rahilal, chanru naq li maa'usilal nakooxtaw nakooxtoch', ab'anan chixjunil a'in nachal sa' xk'ab'a' li maak li yo chi numtaak sa' xb'een li ruuchich'och'. A'an chan jalan chaq li xk'a'uxl chiqix chiqajunilo, ab'anan jalan tz'aqal li nak'ulmank rajlal kutan sa' li qayu'am. Chan raj ru naq taqataw ru naq li Qaawa' Dios a'an jun Dios aj rahonel, a'an jun li Dios li tiik ru chixjunil li k'a'ru naxb'aanu. Maawa' a'an li nak'amok chaq re li rahilal malaj li maa'usilal sa' qab'een. Li maa'usilal nachalk sa' xk'ab'a' li maak li naqab'aanu. Jo'kan naq ink'a' taxaq qakanab' rab'inkil jo' xe'xb'aanu naab'al sut eb' lix tenamit ut sa' xk'ab'a' naq xe'xq'etq'eti rib'eb' chiru li Qaawa' ke'xk'ul naab'al rahilal ut rahob'tesiik. Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe chiru li kutan a'in xtawb'al ru chan ru naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq nokooxra. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.